Mbote zeno luzimpangi. Buku diadi ngieti tanga nkumbu vo Les cinq regrets des personnes en fin de vie. Buna bwambote mu tanga mabuku, kadi mu masonokwa muna ye mansweki mamingi malendi kudisa muntu mu nzayilu. Muntu wasonika buku diadi wakele salanga ye bantu bakala ku nsuka luzingu, yandi wabaka ngindu mu kubayuvula nkia manyongo makala nau. Mamingi na mingi bavova, ye ngina tanga regret numéro 1 mu kifalansa. Je regrette de ne pas avoir eu le courage de mener une vie en restant fidèle à moi-même, plutôt que la vie que les autres attendaient de moi. Diambu dimosi nzolele kulukamba luzimpangi zame. Luzeye ntangu zankaka tuti sosa kisalu, ka tuti baka ko, tuna ye ngindu mu ntima. Wena ye mwa mbongo za fioti, nga wasumba nsaku ye makala, kidi vo wayantika teka, kansi uti mona nsoni, uti yindula: vo mvengi bo, bakundi bame bwe bana vova? Vo mvengi bo, kanda diame bwe bana vova? Ye yambudi. Kwakala ye nkento mosi wakala ye vumu, ye bu kayenda ku dokota kidi vo kabuta, yandi wayantika mona nsoni, ye sweka nitu andi. Bamukamba vo nkatu, fweti buta, kansi nkatu, nsoni. Ntangu zankaka, vo tuna ye nsamu mosi wena mu ntima eto tuzolele vanga. Vo ka wena kwani nsamu wa mbi ko una kunatina makubu mu luzingu. Vo ka wena kwani nsamu una vanga bankaka mambi ko. Vo ka wena kwani nsamu wa kuyiba ko, evo mambu malendi kunatina nsamu mia mbi mu luyalu, katula nsoni, vanga bo. Zola, ngangu ye lendo biasikila mu beno. Matondo.